Lah ini paketannya bagaimana ini? Ah, gua kagak data lu. Lu gede. Jika kalian suka video ini, jangan lupa like dan subscribe-nya ya guys. Dan bunyikan lonceng notifikasinya untuk pemberitahuan video terbaru dari kami. Terima kasih. Paket. Paket. Orang ya. Paket. Oke, cek gua dah. Apa sih itu lagi? Bang, salah itu. Lah enggak bener ini bang, alamatnya ini. Iya, tapi salah itu. Nih ya, gua panggil orangnya nih ya. In. Apa kak? Ini Im, masa lu dipanggil paket sama dia? Paket? Lah, nama gua cakep-cakep, ini nama orang tua gua Rohim. Parah lo kurir. Ada enak, kita mana ya? Lah ini paketannya bagaimana ini? Ah, gua kagak data lu. Lu gede. Paket. Paket. Ya, ada apa bang? Pak Eko ya? Saya Profesor Dr. Eko, ahli pidana. Ini Pak Eko doang ini. Wah, ini ada paket pak. Kalau bener ini, udah sini, mana sini. No. Amat ini buka. Oh iya. Saya dulu. Oh iya bener ini. Makasih ya. Iya sama-sama ya Pak ya. Atik bawa kayu. Cakep. Tara thank you. Iya man. Yeah. Satu lagi paket nih. Wah Abdul Rohim nih. Kemarin nih. Ah, gua kagak data lu. Iya. Abdul Rohim ya? Ya, saya. Tuh, paket lu tuh. Apaan lu? Sini lu. Lah, apa bang? Waduh, ya Allah, Akbar. Dah, sini lu. Nah, tadi lu ngasih paketan ke dia, sopan. Kenapa lu ngepaketan gua? Songong banget ngelempar lu. Kalau yang ono ada upahnya. Nah, bapak kagak ada upahnya. Oh, jadi gitu bedanya. Kalau ada upahnya sopan. Nggak ada upahnya lu sopan lempar. Nah, iya. Jangan jajakan lu. Bodoh amat. Ya, tuh suara apaan ya? Nah itu kali dia tuh lagi makan itu, Win. Ah, beda. Nih, dengerin tuh. Halo. Itu suara apaan tuh? Ikut kali, dari lubang. Beda, suaranya mah beda ini mah. Dengerin apa tuh? Suara. Lah, Nah, perut lu berdua, orangnya. Perut gua. Iya, lapar. Lapar ini gua. Rumahnya tuan rumah ge ngerti bisa apa? Lu mah nabung ngerepotin orang. Emang gua minta apaan? Ya itu berbunyi. Kenapa lo punya perasaan, Pak? Buru-buru belakang. Ya gua aja makan begininya, lu kagak makan. Enak kali siang-siang gini makan mie mah. Nah, itu. Iya, benar-benar. Nih, tanggal berapa ini belum gajian? Makanya itu udah paling murah nih. Tuh nambin budangin orang lu ah, gak usah kemarin lu ah. Ya, gua ini mie rebus ya. Babi jam apa? Mie rebus aja dah. Mie rebus. Mie rebus. Gua mie goreng dah. Mie goreng. Gua beli dulu nih. Ya udah, lu mana punya di dalam? Habis stop, habis. Lah kalau beli dulu mah lama. Terus gimana? Beli sekarang jalan udah. Iya, beli sekarang bukan beli dulu. Beli besok masuk kemari lu ah. Beli besok masuk kemari lu ah. Repotin orang tuh. Nah. Ingat ya, mie rebus, mie goreng, oke? Okay? Punya duit ini ah. Gua minjem dulu sama tetangga dulu. Lalu udah ada. A few moments later. Ah, gua pindah kemari ya. Nanya enak buat sini. Kan lama banget ya. Iya. Nih. Nah itu dia. Gua beli kayaknya mau buat lu nih, gua buat pengutang. Dikit buat lu. Tuh. Iya. Tuh. Jadi ngerepotin rumahnya ini. Budakin, ngerepotin. Enggak ngerepotin. Gua iya enggak. Kalau bisa mah lu masakin sekalian. Jadi kalian rumahnya. Ini masalah mentahnya digadoin. Nah. Matangnya lah, keluarin. Kena pikirannya ya. Lu ada pikirannya. Budakin orang. Ya udah masak kan. Lapar aja lapar. Gua juga ini. Lu lah yang punya rumah. Gua masak. Iya. Gua yang beli, gua yang masak. Yang makan? Lu. Jadi enakan. Lu berdua. Lu gua ngalah dah. Iya. Lu sini dah. Lu bang. Mie rebus. Mie goreng ya? Mie rebus. Saya mie goreng. Ya. Ya. Udah, jangan pakai aja ya. Iya. Ingat lagi nih. Telur ada telur. Ya, cek pada nunggu rujak lu. Kalau mau pakai telur agak enak. Ya. Lah. Ngerem dulu di belakang. Cek. Dulu dah. Ya dah. Iya dah. Gece ya. A few inches later. Nih, ini datengnya. Nah, ini dia ini. Tunggu ini. Pembijang ya. Oke, jadi ini ya. Itu cuma satu, gua mana? Lah lu mie goreng kan? Iya, mie goreng. Ini kan rebus. Bukan masak bareng. Ya digoreng dulu lah. Oh. Lu gini makanya lama lu mah. Lu jadi kagak enak ini hari duluan ini. Udah bagian duluan aja ini. Udah. Enggak apa-apa nih ya, duluan ya. Makan dulu aja. Saya emang lagi lapar banget ini. Ya, sama saya juga. 2 hours later. Tapi lama banget Tono dia masaknya dari tadi baru kelar nih satu doang. Iya. Coba deh dilongok dulu udah kali ya. Jangan-jangan nyasar kali dia ya. Iya kayaknya sih nyasar. Emang kadang rada juga itu dia. Iya. Ya saya lihat dulu ya. Iya coba deh longok dulu dah. Jangan-jangan nyasar ono dia no. Iya kayaknya dah. Ilok dah. Panjang kayak daptur ya kali. Panjang kayak daptur ya kali. Buset. Bentar ya. Iya. Emang lama amat masak mie. Kayak rebus batu kali ya. Lah, mana ini? Belum matang. Lah, ini kan lagi gua goreng. Tuh, digoreng. Lah iya. Lah, bukannya direbus. Lah kan mie goreng lu gimana sih? Nih, bungkus. Nih, tuh bungkusnya apa ini? Mie goreng. Lah ini? Nih. Lah iya ya. Bukan tuh mie rebus, mie goreng rebus. Mie goreng. Siapa yang salah? Oh, lo yang di penjara salah. Lah, bener kan? Iya bener. Mie lu nih tuh. Nah, taruh di mangkok kayak apa kayak masa begitu? Tuh dulu, pampin dulu nih. Ya udah. Nih, punya lu nih. Tuh. Nah, lu makan ya? Gua baru kali ini mie digoreng beneran digoreng. Mau kagak? Udah dah, pada kagak. Ya pemirsa, alhamdulillah Pak Cucu sekarang udah punya mobil, wah mobil motor ya, motor. Dan mobil sih gede banget ya. Ini mobil patwal yang rencananya akan disumbangkan buat korban bencana alam ya. Bukan begitu, Bapak Waim? Benar. Jadi redo ini, ikhlas ini. Redo ikhlas lillahi ta'ala. Jangan, kan kita pakai apaan? Udah kita naik pesawat, kita pesawat. Oh, jadi ini diganti ini, ganti. Ini pesawat. Pesawat, nah. Iya. Nah ya. Beneran? Benar. Bener nganggur? Benar.